Sang pemimpi telah lahir di antara ribuan batu. Selamat datang di tanah tercinta. Langit memanggilnya tanah Nusantara. Selamat datang Nusantara. Wahai Sang Garuda, atas nama segenap bangsa Nusantara, tanah air tumpah darah, tanah kami lahir, hidup, dan tumbuh dalam kebinekaan yang ika, serta kedamaian abadi. Itulah cuplikan karya terbaru Alfie Rev dan kawan-kawan yang kini sedang trending. Judulnya The Guardian of Nusantara. Seperti juga karya Alfie sebelumnya, misalnya Wonderland Indonesia, video tersebut mengagung-agungkan kebesaran Nusantara, kebesaran Indonesia. Dan seluruh bangsa Indonesia niscaya amat memahami filosofi dan semangat yang terkandung dalam video tersebut. Hanya saja, jangan harapkan kaum Melayu Malaysia mampu memahami hal itu. Kaum Melayu negeri Kasino akan sulit mencerna filosofi di balik video seperti itu. Mereka mengetahui mengenai kata Nusantara, tapi tidak akan paham maknanya secara mendalam. Akal pikiran mereka tak mampu menggapainya. Atau, mereka hanya akan memahami Nusantara lewat cara pikir mereka yang amat dangkal dan sesuai kepentingan kaum Melayu Malaysia sendiri. Di mata kaum Melayu negeri Kasino, Nusantara mungkin sekedar nama wilayah di Asia Tenggara. Tapi orang Indonesia selalu memahami Nusantara secara mendalam dan senantiasa dikaitkan pula dengan prinsip Bhinneka Tunggal Ika. Semboyan inilah yang dicengkeram oleh Garuda, lambang negara Indonesia. Itu sebabnya, Garuda pun menjadi simbol utama ibu kota Nusantara. Kebetulan pula, nama Nusantara dan prinsip Bhinneka Tunggal Ika dua-duanya adalah warisan dari Kerajaan Besar Majapahit. Nah, kaum Melayu negeri Kasino pasti tidak mampu mencerna hal itu. Sebab, kaum Melayu Malaysia tidak menerapkan prinsip Bhinneka Tunggal Ika, atau berbeda-beda tetapi tetap satu. Berbeda-beda tapi tetap menjadi satu, menjadi bangsa Indonesia. Adapun yang terjadi di Malaysia, berbeda-beda tapi tetap berbeda, dan tetap terpecah belah. Terbelah atas kaum Melayu, kaum Cina, India, dan masyarakat Sabah Sarawak. Dan mereka bertikai setiap hari. Selain itu, Indonesia menganut prinsip persamaan hak, adapun di Malaysia tidak ada persamaan hak. Satu lagi yang amat membedakan. Indonesia menghargai keberagaman dan menghormati identitas suku. Adapun Malaysia mengikuti cara penjajah British, yakni memelayukan semua suku dari Nusantara. Semua suku dianggap sebagai Melayu, dengan menghilangkan identitas suku. Cara pandang yang berbeda itulah yang menyebabkan kaum Melayu negeri Kasino akan selamanya gagal memahami Nusantara. Bagi orang Indonesia nilai yang terkandung di Nusantara adalah keberagaman atau prinsip Bhinneka Tunggal Ika. Tapi bagi kaum Melayu palsu atau Melayu British di Malaysia, nilai yang terkandung di Nusantara adalah kemelayuan. Semua serba Melayu. Kaum Melayu palsu di negeri Kasino pun sok paling Melayu. Dan celakanya, kaum Melayu Malaysia berusaha pula memaksakan nilai kemelayuan itu pada orang Indonesia. Jadi, kaum Melayu palsu di negeri Kasino, yang jumlahnya kecil, sok mau mendikte bangsa Indonesia yang jauh lebih besar. Dan itulah yang selama ini dilakukan oleh Profesor Malaysia. Itulah bentuk kesombongan mereka, seperti dalam video berikut. Tetapi saya ingat pada satu saat nanti kita harus hidupkan kembali sumpah kita. Kalau dulu kita ada sumpah Palapa yang menggabungkan Nusantara ya dari Majapahit,
kemudian ada Sumpah Pemuda, satu bahasa, satu nusa, satu bangsa itu. Mungkin kita perlu munculkan balik Sumpah Rumpun Nusantara itu kan. Sumpah Rumpun Nusantara itu kan. Wilayah kita ialah wilayah Nusantara Raya. Jadi ada wilayah Nusantara Indonesia, wilayah Nusantara Brunei, wilayah Nusantara Malaysia, wilayah Nusantara Filipina, wilayah Nusantara Patani. Rumpun kita adalah rumpun Mahawangsa Melayu sebagai identitas pemersatu. Jadi bisa saya bilang nanti Melayu Minang, Melayu Malaysia, Melayu Indonesia kan. Bahasa Melayu Nusantara, bahasa Melayu Indonesia, bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Brunei, bahasa Melayu Singapura. Maka mungkin kita perlu bermula dengan satu anjakan paradigma. Itulah ulah Profesor Melayu Malaysia. Umumnya mereka itu merasa sok hebat dan merasa menjadi penguasa Nusantara, dan sok-sokan pula ingin memelayukan Nusantara. Padahal, kaum Melayu Malaysia telah gagal menyatukan bangsa di Malaysia sendiri. Kaum Melayu di Malaysia juga semakin terpinggirkan secara ekonomi dan politik di negaranya sendiri. Adapun sultan-sultan kecil di negeri Kasino, yang jumlahnya mencapai 9, mereka sebenarnya juga sulit bersatu. Mereka sering ribut sendiri. Pemangku Sultan Johor misalnya, sering sekali meabung-abungkan bangsa Johor. Dan ia pun suka bersaing dengan Sultan Selangor, terutama dalam urusan sepak bola. Kebetulan baru-baru ini, Sultan Selangor menggelar kejuaraan sepak bola di negerinya, dan berhasil menjadi juara setelah mengalahkan tim Singapura. Nah, lucunya, pemangku Sultan Johor kemudian menyindir kejuaraan tersebut, karena tidak masuk dalam kalender asosiasi sepak bola dunia. Berikut ini videonya. Pemilik Johor Darul Tazim JDT Tunku Ismail Sultan Ibrahim, seolah-olah menyindir pasukan Selangor FC selepas skuad gergasi merah itu memenangi Piala Sultan Selangor pada Sabtu. Tunku Ismail yang juga pemangku Sultan Johor berkata, kemenangan tersebut umpama syok sendiri selain menyifatkan piala tersebut tidak diiktiraf di negara ini. Di Malaysia, trofi yang diiktiraf adalah Liga Super, Piala FA, Piala Malaysia, Piala Sumbangsir dan saingan Piala AFC. Untuk layak ke kejohanan antarabangsa pula iaitu Liga Super dan Piala FA. Kalau buat Piala Syok sendiri dan raikan macam menang Piala rasmi, saya akan buat Piala Dedi dan Piala Cap Susu mulai tahun depan. Pasukan lawan kena cari yang lemah-lemah. Yang pelik tak ada perasaan malu. Kes kronik Syok sendiri, tulis baginda di laman Facebook miliknya. Pada Sabtu lalu, pilihan Selangor berjaya mempertahankan Piala Sultan Selangor selepas menewaskan pilihan Singapura 2-1 di Stadium Merdeka. Itulah persaingan di antara sultan-sultan di Malaysia dalam urusan sepak bola. Selanjutnya, kita juga akan melihat bahwa Malaysia selama ini setengah mati untuk mempertahankan wibawa raja. Padahal, sudah ada undang-undang mengenai 3R, yakni raja, ras, dan religi. 3 hal itulah yang dianggap sebagai isu sensitif di Malaysia. Sedikit saja mengkritik raja, maka akan berurusan dengan polisi. Nah, baru-baru ini pemimpin Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin, yang kini menjadi oposisi, dipersoalkan. Gara-garanya sederhana, yakni karena ia mengeluhkan kenapa Raja Malaysia saat itu tidak melantik dia menjadi Perdana Menteri. Muhyiddin mengklaim telah mendapat dukungan yang cukup dari parlemen. Tapi, sang raja malah melantik Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Berikut ini adalah video mengenai masalah tersebut. Dan ini kali kedua lah pemimpin Perikatan Nasional telah membuat istana murka. Hari itu, Tok Guru Abdul Hadi Awang dengan kes Sultan Selangor. Sekarang ni Muhyiddin Yassin, kes Sultan Pahang, semasa Sultan Pahang Seri Pertugas Baginda Yang di-Pertuan Agong baru-baru ini. Tuduhan Muhyiddin ialah dia memperolehi 115 kerusi parlimen dan sepatutnya dijemput ke istana untuk angkat sumpah sebagai Perdana Menteri.
Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah mahu PDRM bertindak tegas tanpa sebarang kompromi ke atas bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin kerana sengaja menyentuh sentimen 3R. Muhyiddin didakwa memperlekeh dan mempertikaikan tugas serta peranan Sultan Pahang, Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah ketika baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-16. Sambil menzahirkan kemurkaan dan rasa amat terkilan atas tindakan pengerusi PN itu, baginda mendakwa Muhyiddin telah memanipulasi fakta dan membawa naratif negatif kepada rakyat. Ia seolah Al-Sultan Abdullah tidak berlaku adil ketika memilih Perdana Menteri ke-10. Baginda yang bertitah menerusi satu kenyataan, membidas Muhyiddin kerana kelihatan tidak matang dan seolah masih tidak dapat menerima kenyataan tidak dilantik Perdana Menteri. Menurut baginda, kenyataan Muhyiddin sangat bahaya kerana secara terang-terangan menghasut rakyat agar hilang kepercayaan kepada institusi Raja-Raja Melayu. Tengku Hassanal bertitah, mengikut perkara 40/2 Perlembagaan Persekutuan, Perdana Menteri dilantik atas budi bicara Yang di-Pertuan Agong yang berperanan sebagai Ketua Negara. Perkara 43/2 pula menetapkan bahawa Perdana Menteri haruslah dilantik dalam kalangan ahli Dewan Rakyat yang pada hemat baginda mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan tersebut. Namun begitu, titah baginda, Al-Sultan Abdullah tidak sewenang-wenangnya membuat keputusan untuk melantik Perdana Menteri walaupun perlembagaan memberikan kuasa mutlak kepada baginda. Sebelum ini, ucapan Muhyiddin ketika ceramah umum PRK Nenggiri di Felda Perasu pada 15 Ogos lalu menjadi tular di media sosial. Tapi saya dapat 115. Kalau ikut kiraan perlembagaan, saya sudah ada jumlah yang lebih daripada mencukupi untuk jadi Perdana Menteri. Ini bukan nak mengungkit, but it is a record of history. Tapi entah macam mana, Yang di-Pertuan Agong waktu itu tak ajak jemput saya pergi istana angkat sumpah. Siapa yang Tuan Agong dulu? Faham dah ya. Kita tak nak cerita apa-apa buat. Tapi yang itu bagi saya agak luar biasa. Tapi tak apalah. Begitulah kacaunya Sultan dan para pemimpin Melayu di negeri kasino. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.